assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar bugun oltinchi oyning uchinchi kuni xitoy qizil fashizm kommunist hokimiyati 49. to'qqizinchi yili vatanimizga tojoviz qilib kirgan kundan boshlab toki bugungi kungi qadar ya'ni Wang vani davriin mu sinin chin chan qadar uyg'urlarnie qirg'inchilik qilib keldi Bu pacelik ne? Amerika garip dünyası hem de körüp kömül bölüşü başladı. Mutuhemlikte çikik yitip, yögün olan koy terisini taşılıp bütün dünyaya tehdit kılışını başladı. Ve bütün dünyaya apet karakterlik virüsünü tarkattı. Hıtay Kamil hakimiyeti bir taraftan Uygurlarına erke kırgıncılık kılıç cinayetin ötküzü atkan olsa, yeni bir taraftan bütün dünyaya virüs tarık dışı arkalık milyonluğun insanlarını öldürüp,

nkman degan shaklda sharq turkiston ziminiddin uyg'ur degan millatni sestimli holda yo'q qilib yetish bosqichini davomlashtirayotgan mushundoq bir vaziyatda dunyo uyg'ur qurultiyining raisi do'lqin aysa va dunyo uyg'ur qurultiyining rahbarlik komitetining zo'r tirishchanligi bilan

Мәхпи жасосы болған біз ұйғырла 007 деп түшенсек болады. 2019 жылы аталымыз Джунгоның сот башылығы болу аған, бұ бұл сөзіне тұрнақ шығапты. Джунгоны қарлайдыған, Джунгоға төхмет қылыдыған бір трагедияны пайда қылды деген. Бұл Ван Хонбиңнің тәні шекілді қыған екен. Бұл бас сотчының Қытай дәуілдіге қарыштыру атқан әрқыл иқынды мұнасы

төкмет қilғанлық деп yolgaн xабарның manbaсi қытай тышқы министрлігінің toрr беtidan